Nkemmel, ad nuɣal ɣer Nassim. Sers tilifun, ad tiliḍ ciṭuḥ yid-neɣ dagi, ur truḥ ar Batna. Zeɛma aql-ik tessawaleḍ, tuɣal ar dagi. Alors, keččini ma nniɣ-ak-d ad d-tiniḍ, bɣiɣ ad terreḍ tajmilt akka, ad txedmeḍ un hommage pour un artiste, unaẓur, aniwa ad d-txedmeḍ akka? Nekkini, pour moi, le meilleur chanteur, pour moi, nekkini, c'est Lewnis Ayt Mengellat. D'ailleurs, xedmeɣ-as un hommage. Ma tebɣam, après, inchallah, ad nxedem. Tura kan, ihi, d acu après? Tura kan. Tura direct. Yerna nniɣ-as, d-ɣennaɣ tagi n imawlan axir. Ruḥ xedmeɣ tura tajmilt. Maɛlic. Ruḥ, ruḥ, ad tt-id-ɣenniḍ, maɛlic, ad tt-id-ɣenniḍ. Les deux chansons-agi, c'est deux chansons ara d-yeffɣen, inchallah, deg l'album-agi, inchallah. Ih, maɛlic, ad tt-id-xedmeɣ tura. Awi-d snitra. Fkan snitra. Xedmeɣ kan akka cwiya kan, nsel, après ruḥ, xedmeɣ. Tajmilt-agi Ayt Mengellat, après ticki. Ẓriɣ ara ma yella. Tajmilt, ma d tizlit txedmeḍ-tt kečč neɣ d tizlit n Ayt Mengellat? D baba i tt-ixedmen. Voilà. Les paroles. Tajmilt i Lewnis, allez. Tagi ad s-teɛjeb-iyi Ḥamid, imi iḥemmel aṭas Ayt Mengellat. Nḥemmel-it akk en tout cas, mačči mi d-nɛak ur nḥemmel ara, mais Ḥamid weḥd-s, netta, barka akk lɛaqel. Kat, kat. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur nelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur yelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. Seg wasmi lliɣ d ilemẓi ar ass-a mazal-iyi lehdur-ik smuzguteɣ. Awal-ik yecba lemri, ayen akken yeffren fell-i, mi k-sliɣ ar dat ẓriɣ. Seg wasmi lliɣ d ilemẓi ar ass-a mazal-iyi lehdur-ik smuzguteɣ. Awal-ik yecba lemri, ayen akken yeffren fell-i, mi k-sliɣ ar dat ẓriɣ. Ya d ak-iniɣ semmeḥ-iyi, nekk yiles-iw iḍurr-iyi, tajmilt i bɣiɣ ad k-tt-rreɣ. Ya d ak-iniɣ semmeḥ-iyi, nekk yiles-iw iḍurr-iyi, tajmilt i bɣiɣ ad k-tt-rreɣ. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur yelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur yelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. A Lewnis isem-ik letri-s, nnur-is i nettwali, di ṭṭlam abrid ma yeɛreq-aɣ. D kečč i nufa di temẓi, s yisefra-k i nettdawi, tayri lǧerḥ-is ma yeqreḥ-aɣ. A Lewnis isem-ik letri-s, nnur-is i nettwali, di ṭṭlam abrid ma yeɛreq-aɣ. D kečč i nufa di temẓi, s yisefra-k i nettdawi, tayri lǧerḥ-is ma yeqreḥ-aɣ. Tesɛiḍ iles d lqaḍi, taluft icudden ad tt-yefsi, akka i k-ẓerreɣ mi meqqreɣ. Tesɛiḍ iles d lqaḍi, taluft icudden ad tt-yefsi, akka i k-ẓerreɣ mi meqqreɣ. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur yelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. Yif imedyazen irkelli, d keččini ur yelli, lemtel-ik ur temlaleɣ. Selleɣ s umɣar azemni ziɣ-nni d keččini, zdat-i ur t-ɛqileɣ. Bravo! Bravo. Tanemmirt tameqqrant i Nassim Azwaw. Mbeɛd tizlit-agi i icebḥen, tajmilt i Lewnis Ayt Mengellat. D'ailleurs, i d-qqaren akk bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Très belle interprétation. Teɛjeb-asen di meṛṛa. Alice Finch i teqqar azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen, yemma Tasedda azul fell-awen. Ḥasen Qecdi, tanemmirt-nwen, sans oublier la percussion, bien sûr. Musa Asilkabi, azul fell-awen dinna. A leḥbab, lɛid tamerbuḥt. Ad sawḍeɣ akk zran fell Tufiq Mnasi, Nassim Azwaw, d mérite Amar Koubi, tajmilt, Tufiq, ta voix est top, sur chanteuse Yasmine Kabil. Et puis d wiyaḍ nniḍen meṛṛa, les commentaires-nwen, tanemmirt-nwen d tameqqrant, d tazeɛlaliqt. Anɛam, ih, ad nemmeslay ciṭuḥ. Ruḥ, de toute façon, amek, ɣef tagi imawlan? Non. Ɣef tagi n Ayt Mengellat. Ruḥ, mmeslay-d, ruḥ. Nniɣ-ak la chanson-agi ara d-yeffɣen, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah, l'album-agi n 2020. D'ailleurs, atan préparé, ncallah. Tagi, donc, mazal juste le mixage. Xedmeɣ-tt nekkini deg uxxam-iw, parce que c'est un petit studio. Studio, donc, keččini tufiḍ-as tifrat. Bon, mačči, je suis pas professionnel, bac ad nemsefham, bac ad nili kan, c'est un petit studio, xedmeɣ cwiya cwiya deg uxxam. La chanson-agi yexdem-itt baba. C'est un fan, c'est un fan mliḥ n Ayt Mengellat Lewnis. D'ailleurs, yekker s les chansons-ines, nekkini daɣen ufiɣ baba iḥemmel les chansons n Ayt Mengellat, tebɛeɣ-t. Voilà, ad s-tehduɣ déjà i netta. Eh ben, attan di lmend n baba-k, di lmend, yeɛni, akin Lewnis Ayt Mengellat, imi nessawaḍ azul, ad uɣaleɣ neɣ ciṭuḥ n lweqt kan ad tecnuḍ tizlit-nni, wakken après nekfu di s Naṣer ticki. Tufiq, ad uɣaleɣ nnuba.